Az sonra Özbey, Kaptan, teknesiyle Burak nerelere gideceğiz? Şu an 2 saatlik bir tur yapacağız. Tanıtım amaçlı yapacağız bu turumuzu. Akseki, Gemlik, Karkçak koylarına gideceğiz. Güzel bir iş çıkarırız inşallah. Sizleri memnun edebiliriz. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. İnşallah yolculuğumuzu da beğenirsiniz. Biz de şimdi gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hadi yine atalım. Take me back now to a place we have found. Driving down this road has brought me back to you. Put up in the headlights, I'm lost in midnight. I'm driving alone, keep my eyes on the road. This is how it's gonna go. Driving so fast but keeping the flow, keeping the flow. Let me go. Driving down this road where the lights are shining. All of the sights are old, but the past keeps reviving. Put up in the headlights, I'm lost in midnight. Driving alone, keep my eyes on the road. This is how it's gonna go. Driving so fast, but keeping the flow, keeping the flow. Let me go. Here you are at my reflection. Can you see me? No, well I can see you. Guess you don't care how I am feeling. Yolculuğumuza devam arkadaşlar. Güzel yerleri keşfetmeye gidiyoruz. İnşallah sizleri mutlu edebiliriz. İnşallah beğenirsiniz. Devam. Keep my eyes on the road. This is how it's gonna go. Driving so fast, but keeping the flow, keeping the flow. Let me go. Evet, şu an Aşklar Mağarası'ndayız. Tüm aşkını tazelemek isteyenleri bekleriz. Görüyorsunuz muhteşem bir koy, muhteşem bir yer. Driving down this road has brought me back to you. Put up in the headlights, I'm lost in midnight. I'm driving alone, keep my eyes on the road. This is how it's gonna go. Driving so fast, but keeping the flow, keeping the flow. Let me
but the best keeps reviving. Caught up in the headlights and lost in midnight, driving alone, keep my eyes on the road. This is how it's gonna go, driving so fast but keeping the flow, keeping the flow. Let me go. Adrasan'a geldiğinizde arkadaşlar Özbey Kaptan bir teknesiyle mutlaka Geziye çıkın diyorum. Bu güzel muhteşem koyları sizler de görebilirsiniz ve anı yaşayabilirsiniz. Bu denizin de keyfini çıkarabilirsiniz diyorum. Evet, bu güzel tekne turumuzla devam ediyoruz. Şu anda sizi bu güzel dans şovumla baş başa bırakıyorum benim güzel dostlarım. Driving so fast